Baby, baby. Eh? Khange uyibone iBhayibhile. Hayibo, ushoti uyakhonza ngoku. Asoze. That's a beautiful thing. Ayazoza. Nantsi baby. Hayi nkosi baby. Ingxaki iphelile i-toilet paper, Joe. Nach, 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 eh. Ngivile kuthiwa iwave iseKapa. Nami ngixhume kwezo stage zenu ngikhwaza uwalala. Wosh, zukubaleke nje enza kutyisa imbotyi mna. Sek, saphi imali? Hey, ucimba kuyadlalwa apha wena. Green pepper. Sek, sapha le mali. Hamboyifuna apha kunyoko. Uthini? Eh, ndithi anamali. Suba neforce utsho ngendlebe ingathi ziblade. Iyaxola ubhuti.